Kali ini saya bantu di situ dulu. Ini artinya kemarin di oke, sampai jumpa lagi dengan saya. Praktekkan aja terus. Kemudian berkarya apa lagi. Itu sampai terus. Mudah-mudahan kali ini dapat rezeki untuk maciman ya. Mantap. Strike si bapak yuk. Strike. Badak. Lumayan dah. Saya akan lihat si strike. Tahan kak. Kalam. Ya, ada di sebelah kali terus itu. Ini gede loh. Aduh, lumayan nih. Gila tuh naik kilo kia. Kalam kang. Kalam. Bisa naik kene itu laut teh. Gede badar. Lumayan bawa isi euy. Aduh, eta euy sedang. Tahan kalam Kang. Tahan.
sahabat mancing, kayak ikannya gede tuh, lumayan. Luar biasa triknya. Mantap, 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 mantap. Sip Kang, mantap Kang. Kade berat.